Benim ismim Sedat birader. Benim ismim Sedat. Tamam. Bir şey demedik ya. Ben de Selami sandım ama senin ismin o. Yok ben bir gün böyle şokta tam kasadayım böyle. Bir Kasım abi var bir tane. Amına kodumun götü. Hiç küfür etme. Niye? Çekim yapıyorum. Sen kameraman mı oldun? Tabii. Kazırım onları ben şimdi stotlayla. Güzel boya bak. Ne oldu? Güzel boya diyor.